Meunyoe hana teupeungon, kiban ka peungon batèe, meunyoe bisa tatamong lam istana han, kiban ka peugah haba. Jadi, geunae laén, talakée bak Po teu Allah, rakan nyan beujiduek sibagoe RI 1, nyang batil teutap batil. Mungkin hana lôn teupeue bacut. Jinoe para pimpinan di Jakarta antara Muslim, Islam dan kafé. Karena istilah geutanyoe ureuëng Islam, nyang keu Islam mandum jih. Jinoe nyang bertentangan dengan Islam mandum jipeubuet, nyang kebenaran Islam mandum ditinggai. LGBT, porno, peugadôh syariah, peugadôh Islam KTP, bak KTP bèk na gohlom Islam, peugadôh bank, pulang. Nyoe fatal that nyang teupeu. Nyoe Quran di Jakarta hana dicetak lé kali tu. Karena tang-tang inan dan ubah lom ayat-ayat Qul ya kafirun, Qul ya ayyuhal muslim. Engka droe. Mahfud peugah lé teupeu, na neukalon bak Facebook, bak WA, bak Twitter, dan lain sebagainya. Kalon, baca. Nyoe hana peucaya bak Quran ni. Jelas-jelas mandum. Jadi, nyoe keuh nyang teufatal geutanyoe bahwa di Aceh. Bahkan saat-saat nyoe, nyoe teungoh digodok. Peukara remaja dalam demokrasi peugah. Nyoe na droeneuh aneuk, nyang cewek antara si agam ngon si inong, droeneuh hana halang. Karena geuleuh huköm ka meuramah droeneuh teuk. Meunyoe cok tindakan, peugah polisi, drop. Ka keuh pelaku-pelaku. Meunan cit teungku agam, jak bloe kondom, jak bloe hana, jak bloe pelaku keunong cit. Dan lain sebagainya. Nyoe akan terjadi. Nyoe yang akan terjadi di Indon. Tapi wallahu alam, Tuhan sang hana idin mantong menyebelahi ureuëng Islam, karena ureuëng Islam di inoe nanggroe nyoe mantong le. Kita nyang mandum, kecuali ureuëng peureulée jabatan dan peureulée ureuëng bak penjara, nyoe mandum daulah jih. Oleh sebab nyan, dia beusadar, beutasayang keu nanggroe nyoe, provinsi tanyoe, nanggroe syariah. Beda syariah. Nyang ka nyang teujadi di hadapan jalan nyang peugah. Droe di provinsi, lagée haba tapeugah unoe. Kita inong peugah keu hok, keu fitnah. Sigoe teuk lôn peusampoe bak droeneuh mandum, peukara presiden ka jeulaih. Soe? Soe? Hidup Prabowo! Hidup Partai Aceh! Insya Allah, terima kasih. Sigoe teuk lôn peusampoe bak droeneuh mandum, peue nyang komitmen keu peugah bunoe, jinoe nyang tausong, tujuan ka jeulaih, hana khilafiah, hana dawa-dawi lé, nyan tujuan geutanyoe. Keuneuk pakon, untuk peue mandum, Gerindra sibeurajih saban cit lagée kumat Partai Aceh, meunyoe nyoe di Aceh. Jipeucat ureuëng nyoe geusalah. Jipeucat ureuëng hana geutem geuriah saban ngon tanyoe. Jeuet neupecat. Karena jibi kuasa bak lôn. Tapi peue beuna cit beuteupeue nyoe pat droe keu Khalid, jeuet neugeuriah saban deungon DPR RI hana, untuk DPR RI sagan. Droeneuh, meusiyu droeneuh, ya. Droeneuh peunukung, ya. Silakan. Hana masalah. Jadi, geutanyoe bék sampai meucah beulah. Hai aneuk, aneuk kamoe ngon apa? Hana peugah apa, dua saboh meucah. Nyan gara-gara lampu di sinan. Maka keupada syedara lôn mandum nyang na inoe di daerah lhée nyoe mandum, nyang keuh DPRK PA, DPRA PP, PA. Nyang keuh nyan laén hana. Maka lé geutanyoe tameulakée bak Allah Subhanahu wa Taala beujroh keu ukeue. Dan udeb geutanyoe udeb beusari, ya, peue nyang na. Dan juga keupada syedara geutanyoe nyang ka meuwakili daripada Aceh, TA Khalid, ya, nyan nyang ka na deuh untuk peuseuleusoe seulanjut jih. Maka inoe kheueh daripada nasihat ulôn tuan. Nyang peurtama, ulôn peuturi droeneuh, lôn ureuëng inoe, lahé di Desa Meunasah Baru, 18 Juni 1974. 7 uroe meulahé bu, woe lah u lapang. Sampai 'oh jinoe di lapang. Ya. Maka lôn ureuëng inoe di Matang Kuli. Ya. Mak di Matang Kuli, ayah ureuëng syik lôn yaitu di lapang. Dengan persatuan dan kesatuan nyang tanyoe nyang lagée nyoe, bak tanggai 17 April 2019, beugeubri lé Allah Subhanahu wa Taala Partai Aceh beugeubri keumeunangan dan beugeubri keumeunangan untuk Aceh pada umum jih. Dan tameulakée bak Po teu Allah Subhanahu wa Taala, geutanyoe Aceh kali nyoe dalam kapasitas watée lhée blaih uroe teuk, bék lé bangai, bék roh lam lumpok gob, sesuai dengan amanat nyang ka geupeugah, "Ajhalun nas man taraka yaqina ma indahu li zanni ma indan nas." Ureuëng nyang paleng bangai na kheueh ureuëng nyang ka geukeubah keuyakinan nyang na bak droe geuh, nyang ka geukeubah atra droe geuh, kareuna geuanggab atra gob nyan leubeh gét. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum jami'a. Leubeh dan kureueng ulôn tuan lakée meu'ah. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kemudian kamoe beri pengumuman bacut kepada jamé ureuëng syiek kamoe nyang na di teurak sebelah uneuen panggong, neujok tempat bak tempat nyang disediakan lé panitia. Juga kepada, kemudian bacut kamoe bri thée nyang bahwa tanyoe Partai Aceh, Kabupaten Aceh Utara, akan talakukan kampanye akbar bak tanggai 11 April di pusat jih di lapangan Landing. Partai Aceh. Raja diraja. Beugöt ibadah lé donya. Aceh tanoh lôn sayang, peumulang raja-raja. Aceh beutapeutimang, beugöt jipandang lé donya. Bék lé karu lam dusu beudé, bék meupaki ngon syedara.